Хетӕгкаты Къостайы юбилей цытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц поэзийы изӕртӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Хуыцъейы хъӕуы астӕуккаг скъолайы дӕр ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ, хайад дзы райстой куыд скъоладзаутӕ, афтӕ аивадон коллективтӕ. Уыдон сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ музыкалон номыртӕ. Мадзал сӕ рӕсугъд хореографион номыртӕй барӕсугъд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты дисы бафтыдтой сӕ арӕхстдзинадӕй. Ӕвзонг артисттыл бӕрӕгӕй зынд, уыдон ацы мадзалмӕ уӕлдай хуыздӕр кӕй цӕттӕ кодтой сӕхи, уый. Къоста Ирыстонӕн у йӕ сӕууон стъалы, йӕ рухстауӕг, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй номыртӕ иууылдӕр уыдысты уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ. Бӕрӕгбонон мадзалы ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Багаты Шота. Мадзалмӕ чи рбамбырд, уыдоны хсӕн уыд культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Къоста уый аккаг у, цӕмӕй йын йӕ фӕдонтӕ кад кӕной, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕгӕрон сты йӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмы раз. Къостайы тыххӕй куы зӕгъӕм, ӕдта Къоста Чъиадзуна стырӕй чысылӕй иууылдӕр ӕй зонӕм, йӕ ӕмзӕрдӕтӕ йын зонӕм, ӕмӕ хатт вӕййы фарс зӕгъӕм Къостайы сусӕгдзинад сӕ мидӕг уыдис нӕ, иу азыл сразыдис, ӕмӕ адӕм нӕ рох кӕнын, ахӕм стыр фӕд ныууагъта йӕ ӕмзӕрдӕты, ахӕм уд нывӕрдта, сыгъдӕг уд. Кӕсы ныр дӕр ирон адӕм нӕ рох кӕнынц, ӕмӕ ма рох нӕ, фӕлӕ ноджы размӕ кӕнынц зарджыты мидӕг, ӕмзӕвгӕты, пьесӕты мидӕг, вӕрынц сӕ, зарынц сӕ. Мӕн стыр бузныг, абон сымах Къостайӕн кӕй балӕггад кодтат. Генийы ном мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕрвылбон дӕр. Йӕ уацмыстӕ, йӕ хорз хъуыддаджытӕ хъуамӕ цӕрой нӕ зӕрдӕты, хъуамӕ йын бахъахъхъӕнӕм, цы нын ныууагъта, ӕппӕт уыцы хӕрзиуджытӕ, загъта Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг Хуыцъейы дом культурӕйӕн. Фатима Руслановна, огромное спасибо ноджыдӕр. Ваши сабитӕн уӕлдай-уӕлдай стыр бузныг, тырнынч розмӕ, фӕнды сӕ кусынч мӕнӕ сӕ руководителӕн. Бӕрӕгбонон изӕр рауад хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон. Кӕронбӕттӕны культурӕйы къабазы кусджытӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй иудадзыгдӕр сӕ зӕрдыл дарой, Къоста йӕ адӕмӕн цы бирӕ лӕггӕдтӕ бакодта, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр йӕ кад хӕссой бӕрзонд. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.